sahabat dan cintaku ikut di seluruh Indonesia. Bertemu lagi dengan saya. Oke, kali ini aku akan membahas bagaimana cara mencerahkan warna ikan koi kesayangan kita dengan menggunakan wortel. Oke, sebelum kita menuju ke pembahasan, bagi yang baru menemukan video aku ini, silahkan klik subscribe dulu ya guys. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video-video aku yang berikutnya tentang dunia perkoian. Thank you. Oke sahabat koiku, seperti yang harus kalian ketahui, faktor-faktor yang mempengaruhi intensitas peningkatan warna pada ikan koi adalah faktor eksternal dan faktor internal. Faktor internal adalah faktor yang berasal dari tubuh ikan koi yang sifatnya tetap, yaitu faktor genetik. Sedangkan faktor eksternal adalah faktor yang berasal dari luar tubuh ikan, yaitu kualitas air, cahaya, dan pakan yang mengandung nutrisi yang tinggi, dan sumber karoten. Dan sumber karoten atau pakan yang membantu meningkatkan warna ikan koi kita adalah wortel. Seperti yang kalian ketahui, wortel adalah makanan sangat baik untuk kita. Dan ternyata juga sangat baik untuk mencerahkan warna pada ikan koi kesayangan kita. Penelitian ini pernah dilakukan oleh guru besar Fakultas Kelautan dan Perikanan dan beberapa kelompok pembudidaya ikan, yang menunjukkan hasil yang baik terhadap peningkatan warna ikan koi mereka. Tapi, tidak terlepas juga dari perhitungan dan dukungan kualitas dan parameter air kolam ikan koi kita ya guys. Yaitu dari suhu air, pH, dan kandungan oksigen yang terlarut. Jadi, semua faktor tersebut juga harus mendukung agar kecerahan warna ikan koi kita semakin baik nantinya. Nah, kenapa wortel dapat meningkatkan kualitas warna ikan koi? Karena wortel merupakan salah satu makanan yang dapat menghasilkan karoten atau beta-karoten yang tentunya sangat baik untuk mencerahkan warna ikan koi kita. Wortel adalah sumber beta-karoten yang murah dan alami. Maka dari itu, banyak pembudidaya ikan juga sering menggunakan ekstrak wortel yang dicampurkan ke dalam pakan ikan koinya untuk mendapatkan warna ikan koi yang lebih cerah dan merata. Jadi, kualitas wortel ini sudah terbukti ya guys, dan jangan diragukan lagi. Wortel adalah bahan alam yang sangat mudah didapatkan dan juga murah tentunya ya guys. Dan cara membuat ekstrak wortel ini sangat mudah ya guys. Oke, langsung saja kita buat sekarang. Let's check it out. Oke, setelah semua tercampur dengan rata, kita diamkan sampai pakan ikan kita ini mengering ya guys. Kita juga boleh menjemurnya untuk mempercepat proses pengeringannya. Jika sudah mengering dengan merata, kita siap untuk memberikannya kepada koi-koi kesayangan kita. Tapi, usahakan pakan langsung habis dalam sehari ya guys. Oleh sebab itu, buatlah campuran pelet dengan ekstrak wortel ini secukupnya aja ya guys. Jangan menyimpan pakan ini lebih dari 1 hari 24 jam. Karena pakan ini dapat rusak oleh jamur dan bakteri yang tentunya tidak baik untuk pencernaan ikan koi kita nantinya. Dan sesuai dengan saran para suhu kita, pakan ekstrak wortel ini kita boleh berikan 2 kali sehari aja ya guys. Atau dilihat juga dari kualitas ikan dan keadaan air pada kolam koi kita. Lakukan ini secara teratur selama 6 minggu, niscaya warna ikan-ikan koi kita akan menjadi lebih indah nantinya. Oke?
para sahabat dan pecinta koi ku. Jadi kurang lebih seperti itu ya manfaat wortel untuk mencerahkan warna ikan koi kesayangan kita. Dengan wortel yang murah ini, kita bisa membuat koi-koi kita menjadi lebih cerah dan indah. Oke guys, jadi sampai di sini dulu ya videoku kali ini. Semoga informasi yang aku berikan ini bisa menjadi masukan dan pengetahuan yang bermanfaat untuk para pecinta koi ku. Tentunya, agar kita bisa selalu menjaga ikan koi kita, bisa hidup sehat dan berbahagia. Bagi yang suka dengan video aku ini, silahkan klik like ya. Dan jangan lupa juga untuk klik tombol subscribe-nya ya guys, agar aku selalu bersemangat berbagi informasi dan tips-tips yang bermanfaat dalam dunia perkoian. Dan bagi sahabatku yang mempunyai saran dan komen, silahkan curhat-curhat di bawah ya guys, agar kita juga bisa saling sharing pengalaman. Oke guys, sampai di sini dulu ya. Salam koi lover and bye-bye.